Dani, carinyo meu, a l'escenari. Vinga, toca el piano, que ho fas molt bé. Cruzando van por la vega a las puertas de Granada hasta 40 gomeles y el capitán que los manda. Al entrar en la ciudad, parando su yegua blanca, dice este a una mujer que entre sus brazos lloraba: «Enjuga el llanto, cristiana, no me atormentes así, que tengo yo, mi sultana, un nuevo Edén para ti. Tengo un palacio en Granada, tengo jardines y flores, tengo una fuente dorada con más de 100 surtidores, y en la vega del Genil tengo tanta fortaleza que serás reina entre mil cuando encierre tu belleza. Allá la altiva palmera y el encendido granado, junto con la frondosa higuera, cubren el valle y collado. Y tú, mi sultana eres, que desiertos mis salones, está mi harén sin mujeres, mis oídos sin canciones. Yo te daré terciopelos y perfumes orientales, de Grecia te traeré velos y de cachemira chales, y te daré tantas plumas para que adornes tu frente, más blancas que las espumas de nuestros mares de oriente. Perlas para el cabello, baños para el calor, collares para el cuello y para los labios, amor. ¿Qué me importan tus riquezas?, respondióle la cristiana, si me quitas a mis padres, mis amigos y mis damas. Vuélveme, vuélveme, moro, a mis padres y a mi patria, que mis torres de león valen más que tu Granada. Escuchóla en paz el moro, y manoseando su barba, dice como quien medita, y en la mejilla una lágrima: si tus jardines mejores que nuestros jardines son, son más bellas tus flores por ser tuyas en León, y tú diste tus amores a alguno de tus guerreros, Uri del Erén, no llores, vete con tus caballeros. Y dándole la espada y la mitad de su guardia, el capitán de los moros volvió en silencio la espalda.